Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Ismail Rayu Lestari dengan NIM 2311102415045 dari kelas Komunikasi dan Edukasi Obat kelas B dengan dosen pengampu Ibu Apoteker Desi Nurkhairin Hanifah M. Clean Farm. Di sini saya ingin memberikan edukasi tentang obat batuk tidak semua sama. Kenali perbedaan batuk kering dan batuk berdahak. Yuk simak video berikut. Batuk adalah respon alami tubuh untuk membersihkan saluran pernapasan dari lendir, partikel asing, dan kuman. Jika tidak ditangani dengan tepat, batuk dapat mengganggu aktivitas dan kualitas hidup. Untuk jenis batuk sendiri itu ada dua. Yang pertama, batuk kering dan batuk berdahak. Batuk kering adalah batuk tanpa dahak, penyebabnya dapat berupa infeksi virus, alergi, asma, atau paparan asap rokok dan polusi. Untuk yang batuk berdahak adalah batuk yang disertai keluarnya dahak untuk membantu membersihkan saluran napas dari lendir berlebih. Obat batuk kering atau dengan golongan antitusif di sini ada 3. Yang pertama, dextrometorphan, yang kedua, codeine phosphate, dan yang ketiga ada levodopa. Obat ini bekerja dengan menekan refleks batuk. Untuk obat golongan ekspektoran atau obat batuk berdahak ada guaifenesin. Obat ini membantu mengencarkan dahak sehingga lebih mudah dikeluarkan. Pesan penting yang pertama, kenali jenis batuk sebelum memilih obat. Yang kedua, batuk kering gunakan obat antitusif, dan untuk batuk berdahak gunakan obat ekspektoran. Jangan menggunakan antitusif pada batuk berdahak tanpa anjuran tenaga kesehatan. Perhatikan dosis dan aturan pakai. Segera periksa ke fasilitas kesehatan jika batuk lebih dari 2 minggu disertai sesak napas, demam tinggi, nyeri dada, dan dahak berlebih. Terapkan pola hidup dengan cukup minum air putih serta menghindari asap rokok dan polusi. Pesan penting yang harus diketahui yaitu tidak semua obat batuk sama. Gunakan obat batuk sesuai dengan jenis batuk yang dialami agar pengobatan lebih tepat, aman, dan efektif. Sekian video dari saya atau penjelasan dari saya, kurang lebihnya saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.